Hambai, tini Gondatwisa division level, tini 43tomo Kokborok Divos. Tini din 1979, 19 January o Tripura hasteo nini Kokborok sanai, nini Kokborokno swikriti rwjakmani sal. Oboni rwgwi tini proti bosor tini o Gondatwisa chwng joto ongsoni borok jara Kokborok sanai ebong non Kokborok sanai bo tini no, tini dino, tini o program o tini Kokborok diso chwngno tini no program o samil khaio. Chwng tini o Kokborok Day ni bisingtwi o chwng joto ongsoni borok ebong bibhinno bodolni tini oro participate khaijak. Pasapasi tinini o pandani bisingtwi obono sanai je chini Kokborok tao sara Bharat borsho o 1126 ta nini bhasha tongo. Oboni bisingo se 100 ni upor, prai 100 ni upor tini genuine nini tabuk kok bhasha no tabuk sorkari swikriti rinani bagwi abo chaitok tongo. Oboni tei Bharat ni Songbidan 8th schedule o nini 23 ta bhasha include khaijakha. Chwng naio chini Kokborok bhasha bo je agami dino tini kendro sorkar ebong rajyo sorkar bo chaitok tongo, jate chini Kokborok bhasha no je 8th schedule bo chini ei je o Kokborok bhasha no swikriti rinani bagwi chini rajyo sorkar ebong chini somosto ongsoni bosite Kokborok bhasha bhasini bisingtwi chwng obono chaitok tongo. Ebong ang obono ahban khainai jate ei tinini Kokborok salo hom dom khe joto sohojogita ebong shanti shrinkhola babai khe jate agami dino chwng o Kokborok Day no palai jaknani bagwi jotono hambai. Thwngkwrwng bisingo sao je CPM ba bong se Kokborok tidul hwnwi samani ba khe kubui da? Kokborok obo chwng political ang thangya. Obo jan jan obo ideology wng mano. Ebong tini no Kokborok obo kaisa jekunu jatini bhasha sanskriti bini obo, obono bini porichoy. Chwng naio jate chwng bibhinno rajnoitik bodol tini oro jotono tini o Kokborok Day chini o mother tongue, je chini mother language, obono chwng jotono somman ebong morjada rwgwi tini joto rajnoitik bodol tini oro samil wng phaijak, jate chwng agami dino chini Kokborok bhasha no aro kuchuk tisarani bagwi chwng obono jotono sohojogita khlai. Hambai. O tepse Kokborok sal, Kokborok Divos. Ei Kokborok Divos o chwng Gandachara Mahakuma o chwng joto ongsoni borok, joto party ni borok chwng thansa wngwi chwng udjapon khlaikha. Ebong Kokborokno aro bahai khe development khlainai, bini bagwi sorkar, rajyo sorkar ebong kendro sorkar chaitogwi tongo. Chwng Kokborok Divos theke ekta awaj tisanani naio, obilombe je Kokborokno 8th schedule o kendro sorkar sitongnani bagwi chini dabi. Ebong chwng joto ongsoni borokno abedon khlaio je Kokborokno aro develop khainani bagwi chwngno sahajyo sohojogita khlai tongo.